Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulih wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi liqa'ih. Allahumma aslih umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham umat Muhammadin sallam wa anshur ahbaz wa nahratal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kita doakan Al-Mukarramun, Bapak-bapak dan guru, semoga beliau semua tetap sehat walafiat, dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para asatidz dan ustazat yang saya hormati, pimpinan Barisan Hizbullah Nahdlatul dari tingkat pusat sampai ke ketua posko yang saya hormati, keluarga besar Barisan Hizbullah Nahdlatul yang sempat hadir, keluarga besar dari almarhum saudara kami Al-Ustaz Suryadi PHSPD, keluarga besar dari muallimin yang sangat kehilangan beliau. Yang kami hormati, singkatnya pengantar jenazah rahimakumullah. Pada hari ini kita semua sedang duduk bersama orang-orang yang baik, melakukan hal yang baik di tempat yang baik. Semuanya ini karena kasih sayang yang maha baik. Karena itulah mari kita melepaskan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam pada junjungan alam Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat mudah-mudahan kita menjalankan salah satu ajaran beliau. Berkat kita berselawat tadi kepada beliau, semoga kita semua dan keluarga kita dimanapun dimakamkan, secara khusus Al-Ustaz Suryadi PHSPDI, semoga mendapatkan syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti di hari kemudian. Amin ya rabbal alamin. Pengantar jenazah rahimakumullah, kami mewakili seluruh para asatidz dan santri MA Muallimin dan juga mewakili keluarga dari almarhum, merasa kehilangan dengan dipanggilnya beliau, karena kami tidak merasa ada tanda-tanda beliau dipanggil Allah Subhanahu wa taala. Kalau berita beliau kurang sehat, sudah kami datangi di Selong, beliau senyum, kena sehat, beliau bercerita tinggal 2 hari mungkin saya keluar. Jadi kami berkeyakinan insya Allah beliau panjang umur saat itu, sehingga kemarin berita meninggalnya juga kami kurang percaya. Masa beliau meninggal? Seolah begitulah. Ya, karena beliau sehat. Ya. Tapi ini semua sudah menjadi takdir Allah Subhanahu wa taala. Saya tahu selama kami bergaul di Imam Muallimin, beliau tidak punya hutang sama sekali. Hutang masuk beliau rajin luar biasa. Mungkin kita sering mendengar di dunia ini tuh, mendengar bengkel motor dan bengkel lain. Beliau adalah bengkel manusia. Beliau itu salah seorang bengkel manusia karena beliau guru BP di Imam Muallimin. Banyak santri mungkin yang beliau hadapi, ya, tapi dapat sukses. Kenapa saya bilang sukses? Saya sendiri kepala madrasah tidak pernah mengurus yang nakal itu. Cukup sampai beliau selesai. Iya, banyak namanya anak-anak akhir zaman ini, ya. Saya tidak mengurus, tetap beliau dari awal, mulai dari guru, wali kelas,
Ya, langsung ke beliau, alhamdulillah, beliau kerja keras yang luar biasa. Makanya kami menganggap tidak ada hutang beliau. Dia juga rajin masuk. Dan beliau salah seorang yang sangat dekat dengan santrinya. Sangat berkeluarga sekali, luar biasa beliau itu. Masya Allah, tabarakallah. Beliau jarang bicara kalau enggak layak, enggak bermanfaat, beliau tidak omong-omongkan. Beliau jarang bicara, tapi banyak senyum. Banyak senyum beliau, luar biasa. Itu yang kami tetap ingat di wajah beliau. Dan beliau banyak ya memberikan arahan pencerahan kepada anak-anak kami yang luar biasa. Makanya beliau kami kasih nama gelar apa? Bengkel manusia. Yang biar kita dengar guru PP itu luar biasa. Yang alhamdulillah saya pribadi sangat bersyukur beliau. Karena Imam Alimin cukup lama mencari guru itu sulit dapat. Sekarang dapat dipanggil Allah. Ada satu guru itu kan tapi masih muda, malah nggak sempat bekerja yang muda itu. Beliau saja yang rangkul semuanya. Begitu beliau, insyaallah. Dan beliau hari ini kita saksikan ini mahasin beliau. Banyaknya al-mukarramun yang hadir. Banyaknya kita yang hadir. Ini kena panggilan hati. Kena beliau orang baik. Sudah mencetak banyak orang baik. Beliau itu orang yang soleh. Tidak sekedar soleh, tapi musleh. Kalau sekedar soleh berarti sekedar memperbaiki dirinya. Tapi kalau musleh sudah banyak memperbaiki orang lain. Karena beliau guru PP, bengkel manusia, musleh. Kadal muallima ayyakuna nabiyan. Hampir guru itu sama dengan nabi. Nah, tugasnya berat. Tapi beliau sukses menjadi guru. Sukses menjadi guru PP, beliau berhasil, alhamdulillah. Muallimin sampai hari ini banyak peminatnya. Sekalipun tidak berasrama secara total. Termasuk kerja keras beliau. Sekarang sudah hampir 200 siswa barunya muallimin. Itu yang datang mendaftar dari Lombok, yang belum dari luar. Itu kena dekatnya beliau dengan siswa. Ya, dia tidak pernah marah. Nanti kata marah setelah itu karena Allah beliau marah. Ini sebuah kebenaran marahnya. Itu yang kami tetap lihat pantau dari beliau, insyaallah. Oleh sebab itu keluarga kita tidak perlu bersedih. Ya kalau beliau sudah selamat sudah. Tadi kami datang langsung saya lihat mukanya, dia mengeluarkan cahaya, itu tanda orang selamat. Bening muka beliau, itu tandanya salah satu orang yang selamat. Ada juga keringat saya lihat, itu juga tandanya orang selamat. Kalau ada keringat di mukanya, insya Allah. Karena beliau memang orang yang soleh. Ditambah lagi musleh. Wallahu ya'lamul mufsida minal musleh. Allah sudah tahu siapa yang merusak dunia ini, siapa yang memperbaiki. Beliau termasuk orang yang memperbaiki dunia lewat alam pendidikan. Alhamdulillah. Sebab itu keluarga kita tidak perlu sedih. Dalam surat At-Taghabun ayat 11, ma asaba min musibatin illa biiznillah wa may yu'min billah yahdi qalbah. Tidak ada musibah yang menimpa di dunia ini kecuali karena izin Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang beriman kepada Allah akan dikasih petunjuk hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam surat Al-Hadid ayat 23, ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama illa fi kitab min qabli an nabra'aha inna zalika Allah yasir likay la ta'saw ala ma fatakum wala likay la ta'saw ala ma fatakum wala tafahu bima atakum. Jadi tidak
Tidak ada musibah yang menimpa alam ini maupun menimpa kita semua illa fi kitab, sudah ada catatannya dulu. Min qabli an nabra'aha, sebelum saya wujudkan musibah itu sudah ada catatannya, kata Allah. Min qabli an nabra'aha, sebelum kami wujudkan, sebelum kami ciptakan, sebelum kami turunkan musibah itu sudah ada tulisannya dulu. Jadi almarhum kita antara hari ini sudah ada dulu, ya. Almarhum yang terjadi masih muda 40 sebenarnya yang paling cocok mati kan yang di tua. 70, 60, karena itu memang mayoritas dari umur umat Nabi. Kullu syai'in hasad, setiap sesuatu punya masa panen. Mungkin padi 4 bulan, jagung 4 bulan. Kalau manusia umat beliau, kata beliau, ya, wa hasadu ummati baina 60 wa 70 sanatan. Masa panennya umatku antara 60 dan 40. 60 dan 70. Ternyata beliau masih 40. Diambil Allah. Ini sudah temuan beliau. Mungkin inilah yang terbaik dari Allah. Andai kata dipanjangkan lagi, mungkin tidak sebaik hari ini beliau. Ya, mungkin tidak sebaik ini. Nah, Allah mencintai beliau dan menjaga semua kebaikannya. Jangan sampai ternodai lagi. Maka diambillah beliau saat ini oleh pemiliknya. Al-Imran lillahi ma fis samawati wal ard wa ila Allahi turja'ul umur. Milik Allah lah. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, termasuk manusia milik Allah. Wa ila Allahi turja'ul umur. Kepada Allah akan kembali semua perkara itu. Termasuk almarhum kembali kepada sang pemilik yang asli. Ya, itu sekalian. Sekali lagi kita semua termasuk kami muallimin, kami ikhlaskan beliau, peniah yang terbaik untuk beliau. Itu juga keluarga mohon kita relakan ikhlaskan beliau, karena insya Allah beliau orang yang akan diselamatkan Allah Subhanahu wa taala. Banyak baca salawat dulu saat mahatnya dan seterusnya, insya Allah akan mendapatkan syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita yang paling kita untungkan, beliau tidak putus amalnya. Ada jariahnya, ada pahala pensiun beliau, ya. Ilmu yang beliau amalkan itulah pahala pensiun beliau yang tidak akan pernah sirna dan putus. Jariah beliau yang ikut membangun di Anjani maupun di sini, itu juga jariah beliau. Insya Allah putra beliau yang dua mudah-mudahan menjadi orang yang mengikut jejak beliau, soleh dan musleh, insya Allah, mudah-mudahan. Sekalipun demikian, sekalian, yang wakili keluarga, mewakili keluarga Imam Alimin juga, ya, dan mewakili keluarga yang ada di sini. Sekalipun begitu banyak mahasin beliau disebut tadi banyak tempat mengajar, beliau juga manusia biasa kayak kita semua, yang mewakili keluarga. Andai kata ada kehilapan beliau, baik disengaja maupun tidak, lewat kesempatan ini kita sama-sama memaafkan almarhum, nggih. Maafkan, nggih. Alhamdulillah. Kalau ada utang-utang, ya, kita usahakan untuk mengikhlaskan agar keluarga tidak terbebani. Andai kata ada jamaah kami mungkin merasa berat, memaafkan. Saat ini kita hiwalahkan kepada keluarga yang beliau tinggalkan agar kebaikan beliau, ya, mengantar beliau langsung insyaallah taala agar tidak terhambat dengan hutang beliau. Mari kita sama-sama saksikan bahwa almarhum Kota Suryadi niki dengan bagus nggih. Dengan bagus nggih. Asyhadu alaihi bil khair. Asyhadu alaihi bil khair. Asyhadu alaihi bil khair. Terima kasih. Semoga amal ibadah kita pada hari ini juga jadi tambahan catatan amal akhirat kita yang diterima Allah Subhanahu wa taala. Mari terakhir kita sama-sama baca surat Al-Fatihah agar almarhum, ya, dilancarkan dalam menjawab pertanyaan mungkar nakir. Mudah-mudahan dilipat gandakan balasan kebaikan beliau oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kuburan beliau menjadi salah satu taman dari taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Isrul Fatihah. Terima kasih, mohon maaf. Wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.